Ḥuddu ḥunu fell-awen. Azul fell-awen, azul. A Leqbayel, acu ad nefteḥ yiwet, ad nefteḥ yiwet tqerɛet n ccrab. Awal Merlot-agi, nɣay. Ad nwali, ihu, Merlot akk i yellan, awen. Cu ssax, ay ulac akk aqerɛun n ccrab imeɛnen cwiya. Ad waliɣ d acu-tt tagi. Voilà, tagi. Corbières. Corbières, 2018. Ad nefteḥ yiwet n Corbières, umbeɛd nkumaṣi-t. Ulamma dɣa sɛeddaɣ déjà yiwet tqerɛet. Sɛeddaɣ déjà yiwet zgelli. Imi tennam, azul fell-awen. Ah, ya ẓriɣ, ẓriɣ ad tenṭerrem. Ẓriɣ ad tenṭerrem aṭas a Leqbayel. Ad tenṭerrem axaṭer armi tura, c'est le début de la fin. Armi tura i tkumaṣi la fin. Le début de la fin. Mačči le début de la fin, yekfa kullec. Le début de la fin. Armi tura i kumaṣi le début de la fin. Amezwaru, laẓ. Atan ufiɣ-as d teqbaylit. Armi tura ara yekumaṣi laẓ ajdid i tmurt taqbaylit. Lameɛna, wid iḥercen, teẓram akk imeɣres i yebrin-agi, kra n wayen ara teẓẓuḍ, ad k-d-yefk, parce que profitit. D acu, ilaq ad tesɛum cṭaḥ n waman, asitar n waman, 100000, heggi-t-id ar ujardin-ik, heggi akk ibariyen, heggi akk ayen i wen-ilaqen n waman, heggit aman. Win yesɛan lbir, atan, dɣa izad. Win ur nesɛi ara lbir, ilaq ay atmaten, ur ken-ssexlaɛent ara, ur ken-ssexlaɛen ara wigad ixeddmen tibḥirin. Ata tracteur, itiyuten n waman, ata mutur, ssiɛqa, tifɣa, ad tettwalim ad ken-yessexlaɛ. Oh, ya zi antigwar, bac ad txedmeḍ tibḥirt, xaṭi ur ken-yessexlaɛ ara. Winna, bab n tebḥirt-nni, iceččay 10, 15 tudrin. Keččini, aqwar-inek, aqwar-inek izmer ad k-icečč. Amin Kara, ayen a gma? Acu i k-texdem yemma a gma? Elle t'a fait quoi, ma mère, pour m'insulter avec ma mère? Amin Kara, tesɛiḍ yemma keččini neɣ ala? Nik yemma-k, nik ḥeččun yemma-k. Ma tesɛiḍ yemma-k, nik ḥeččun yemma-k. Ma d argaz keččini, ha? Voilà, Amin Kara. Voilà, c'est comme ça. Ad k-id-yergem yiwen s yemma-k, obligé ad s-terreḍ, ha? Ulac din ay d-inim en famille, neɣ ad tefkem. En famille, neɣ mačči en famille. Yergem-iyi-d s yemma, ad s-rreɣ s yemma. Win ur nebɣi ara, ad iqewwed i live-agi, ad iqewwed akkinna. Voilà, aɛeṭṭay am wagi tura, ad tafeḍ mazal yettṣubbu-yas taserwalt ccix lǧameɛ, ad d-yergem Ḥmed Aberkan s yemma-s. Ur yettsetḥi, ur yettneḥcam. Donc, ay atmaten, amek ad teqqarem Ḥmed Aberkan ireggem? Ahan mačči nekk i ireggmen ziɣen. Ahan-t-id tura ma tafeḍ un connard am wagi, un connard am wagi, ad k-id-yergem s yemma-k. Voilà, ay d-ixdem takaskiṭ à l'envers, ah, les pattes, ah, cclaɣem ulac, d abuǧelliṭ, ad tafeḍ ula d imeṣṣaḍen-is yettseṭṭil-iten. Amek tura yiwen am wagi ur s-ṭeyyiḥeḍ ara? C'est normal ad s-ṭeyyiḥeɣ a winna. Win ur nebɣi ara ad quitte le live. Voilà. Donc, azul d aḥmayan fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ḥedd uḥennu fell-awen akk kunwi ɣ-d-ittabaɛen. Donc, nniɣ-awen-id belli tamurt-nneɣ ad teddu ar yiwen uviraj d afuḥan, ar yiwet tiɣilt ad taɛer bac ad tt-nali, ar yiwen usawen, ilaq ad nheggi iman-nneɣ, ad nprépari iman-nneɣ bac ad nali, ad neffeɣ ar le sommet, ad nali ar le sommet. Ilaq amek ad nprépari iman-nneɣ, ayagi wen-d-nniɣ akka. Tura, ur ilaq ara, nniɣ-awen-id l'agriculture-agi, nekni amek i xedmen deg iqerray-nneɣ, afellaḥ yezga yumes, yezga yeɛteb, toute la journée di lxedma, dɣa nettagad tafellaḥt. Ur yesɛi ara même pas lweqt ad yedragi. Ah, wala, ma ffɣeɣ-d d afellaḥ, a win. Oh, même pas dragi, ur ttdragiɣ ara, bla Rebbi ma ffɣeɣ-d d afellaḥ. Eh, smeḥt-iyi, ur yesɛi ara même pas lweqt ad iffeɣ ɣer lqahwa ad ilɛeb diminu. Ah, bla Rebbi ma ffɣeɣ-d d afellaḥ. Eh, c'est-à-dire, ifellaḥen-agi uɣalen ssexlaɛen-aɣ. Acḥal ifellaḥen ssneɣ nekkini, ad t-id-mmagreɣ, ad d-ituci la main s ufus-is, la amecki d lkullab. Ifassen-nsen akk ttwajegḥen. Ah, bla Rebbi ma ffɣeɣ-d d afellaḥ, ihi. Acḥal ifellaḥen i ssneɣ nekkini zgan ttraḥen d tidi. Ah, bla Rebbi ma ffɣeɣ-d d afellaḥ. Acḥal ifellaḥen i ssneɣ nekkini, msakit, ssexlaɛen, bac akken ad ilin kan nutni d ifellaḥen. Wiyaḍ xaṭi. Ad ttagaden akk meḥsub tafellaḥt-agi. Ah, akka kina wagi neẓẓu lkif. D ṣṣeḥ. Daɣen lkif-agi yelha daɣen. D ṛṛay. Ad neẓẓu lkif akka kina wagi. Wellah d awal. Wellah, aḥeqq Rebbi ar tesɛam lḥeqq, ad tt-nerr i lkif. Yerna c'est permis tura, ah? Ulac, winna ilaq ad teččeḍ. Ad nezzenz i Waɛraben. Nekkni nesɛa tamurt anda ad neẓẓu. Donc, ay atmaten, akken i d-yenna Ferḥat, Mass Aselway, aql-aɣ deg yiwet lḥala, ad teddu yiwet lḥala, teṣɛeb, tewɛer. Ḥadret anda tettrekkiɛem, ama uǧadarmi, ama upulis. Ḥadret anda tettrekkiɛem i ddewla. Ulac d acu ara, ur ken-sḍemɛen ara s 10 000 dinar. 10 000 dinar ad d-taɣeḍ takiluṭ, taslipt, tabagiṭ. D aya, 10 000 dinar. Acu ad d-taɣeḍ s 10 000 dinar? Takiluṭ, iqaciren, takiluṭ, iqaciren, les soutiens-gorge. D aya i tzemreḍ ad d-taɣeḍ s 10 000 dinar di tmurt-nni. Acu nniḍen i tzemreḍ ad d-taɣeḍ 10 000 dinar? Dɣa kfant, baḥ. C'est-à-dire, ccɣel, aḥeqq Rebbi, ar axir ad ak-d-ḍeggren iɣes. Ur yettfak ara meqqar ad twerrmeḍ, ur yettfak ara, wala 10 000 dinar. Wallah, ar wala 10 000 dinar, i wacu-tent? Iɣes meqqar ur yettfak ara. Ini-as fket-aɣ-id iɣes, iɣes, ad nettwerrim deg-s. Mi teṭṭfeḍ werrem, werrem, werrem. Alamma d ayen yekfa. Ur yettekfay ara yiɣes. 10 000 dinar la ttekfunt. Et maintenant, le sujet exact, c'est que je voulais vous dire que l'agriculture, tafellaḥt, ur tewɛir ara. D acu i iweɛren? Ccix lǧameɛ. Mi ara k-ibeddel leɛqel-ik ɣef tmurt-ik, ɣef imawlan-ik, ɣef tmeslayt-ik. Tafellaḥt, ur txeǧǧret ara ifellaḥen. Xaṭer ma txeǧǧreḍ afellaḥ, je sais que tu vas te décourager. Mets-toi au boulot, ruḥ awi taqabact azekka ar uqwir, neqc-d akka un petit carré, qqaren-as aḥwiḍ. Aḥwiḍ. Imi ur tessineḍ ara, ini-as i yemma-k ad k-d-tmel. Ini-as a yemma, bɣiɣ ad ẓẓuɣ lebṣel, neɣ cclaḍa, neɣ ṭumaṭic, ad k-tini a mmi, ad txedmeḍ aḥwiḍ. Aḥwiḍ, teṭṭfeḍ taqabact, ad d-tneqceḍ akka ciṭuḥ, deg-s c'est du sport. Ruḥ s le short. Ruḥ s le short. Ur ttruḥ ara s llebsa-nni, le short, les baskets. C'est un sport en tant que jeune. Moi, je m'adresse aux jeunes, hein. Je m'adresse pas aux connards-nni n 60 sna, neɣ, ruḥ ad teṭṭsem widak, ruḥ ad nɛeddi n Rebbi-nwen, tesɛam kullec. Acu ken-ixuṣṣen kunwi, le piston, un coup de téléphone, ad k-id-taweḍ la cocotte-minute. Donc, heddreɣ msakit i les jeunes-agi. Ad telseḍ le short, neɣ survêtement, les baskets, a yemma efk-iyi-d taqabact, ruḥ ad xedmeɣ le sport. Aql-aɣ le confinement, ur tetteffɣeḍ ara ad tazzleḍ deg wasif. Ad txedmeḍ, ad teṭṭfeḍ taqabact, ad k-tmel amek ara txedmeḍ aḥwiḍ, deg-s c'est du sport, ad k-id-tecfu tidi. Mbeɛd syin ad teqqimeḍ à genoux, ad teẓẓuḍ, parce que la plantation elle se fait à genoux, ma txeddmeḍ akken ad teẓẓuḍ akken les plants, ad teẓẓuḍ, c'est du sport aussi. Mbeɛd tekfiḍ aḥwiḍ-nni n lebṣel, c'est bon, ruḥ ad tcucfeḍ. Azekka diɣen takit. As-tiniḍ a yemma, bɣiɣ ad xedmeɣ sport. Ad k-tawi ar ujardin. As-tiniḍ a yemma, ẓẓuɣ lbaṭaṭa. Neččur lbaṭaṭa deg uxxam, ur nečči ara, tesɛa iẓuran. Awi a mmi, lɛerḍ ṣṣeḥ, atan waḥed snat, 2 kilu neɣ 3 kilu, ur tent-nsett ara, qqiment kan akkenni. Ad k-d-mel amek ara txedmeḍ. Ad d-tneqceḍ akka iḍerfan i sen-qqaren. Ad txedmeḍ iḍerfan s tqabact, c'est pas la peine ma teɣziḍ 2 kilomètres ar daxel n wakal. Ulac acu ad d-tafeḍ, de toute façon. Ad teɣzeḍ waḥed 20 centimètres s tqabact, s ukruci. Ad teɣzeḍ, ad txedmeḍ iḍerfan, ad tserseḍ tibaṭaṭiwin-nni, ruḥ s les shorts neɣ s survêtement. Les baskets, short à survêtement. Fiḥel ma wayk, fiḥel débardeur. Torse nu, puisque d aẓɣal. Ki tecfu tidi. Mbeɛd mi teẓẓiḍ tibaṭaṭiwin-nni, awi amerci. Mačči abidun n waman, imerci. Ṭṭef-d akka abɛaḍ iɣerbalen, xas d aɣerbal. Ṭṭef-it deg ufus-ik, abidun n waman tesmiri. Ma tesɛam imerci, dɣa akken akk axir. Sɛeddi-as imerci n waman, ssaɛa n sport, 2 swayeɛ n sport, deg-s la gymnastique, deg-s, aha aql-ak teẓẓiḍ lbaṭaṭa neɣ teẓẓiḍ lebṣel, truḥeḍ ad tdewceḍ, ad tekfiḍ le sport-inek. Yerna c'est un confinement, aql-ak i le confinement, donc aql-ak, au moins tu passes le temps. Azekka-nni, lɛar a yemma bɣiɣ ad xedmeɣ ciṭuḥ n sport, ad k-tini, tiens, ad teẓẓuḍ cclaḍa. Tura ma tesɛa zerriɛa yemma-k, ma tejmeɛ ciṭuḥ n zerriɛa n cclaḍa. Akken axir. Ma ur tezriɛ ara, wali, ruḥ ar ubɛaḍ n tebḥirin yeznuzun akka les plants-agi, la laitue, cclaḍa, awi-d snat tmuqilin, tlata tmuqilin, awi taqabact ar uqwir, xdem ciṭuḥ n sport, s survêtement d le short. C'est un sport. Maca ur tettsetḥiḍ ara, xaṭer llan wid yettsetḥin, t-id-walin medden deg ujardin, ineqqec. Llan Leqbayel ttsetḥin ad xedmen tibḥirin. Donc, c'est survêtement. Même wigi deg wabɛaḍ, xdem zeɛma le sport. Rfed ifassen-ik ar igenni, ṣubb-iten, xdem les pompes. Mi iruḥ winna, ddem taqabact-nni. Ma tsetḥaḍ, setḥan, parce que aṭas n les jeunes ttsetḥin ad xedmen tibḥirt. Ttsetḥin, ayɣer i ttsetḥin? Parce que afellaḥ yezga yumes, yezga yerka, yezmer, même tiḥdayin ur ttdragint ara ifellaḥen. Ur ẓrint ara belli s ifellaḥen i setten. Ur ẓrint ara belli ifellaḥen sseččayen tlata, rebɛa, xemsa les villages s wayen xeddmen. Ttsetḥint, même tiḥdayin ttsetḥint. Daɣ afellaḥ, jamais de la vie, yezga yettraḥ, afellaḥ, yettraḥ, tidi, aẓɣal, lqecc-is rekkan, ccɣel umécanicien. Ah ben, voilà. Ben, c'est le sport, c'est un sport. Ad ḍelbeɣ daɣen takit enfin, les techniciens, parce que ur nesɛi ara les agriculteurs iɣran, il y a des techniciens i d-iffɣen di Buxalfa, i l'ITMA n Buxalfa, il y a des techniciens i d-iffɣen di Mostaganem, d Leqbayel. Ad xedmen akka des lives, ad mlen i lɣaci amek ara ẓẓun lbaṭaṭa, amek ara ẓẓun ṭumaṭic. Atan diɣ, c'est très important, hein. Ṭumaṭic, c'est très, très important. Ṭumaṭic, nekk aql-i ẓẓaɣ ṭumaṭic, ay atmaten. Wallah, c'est un sport. Je vous jure que c'est un sport. Ad lseɣ short, torse nu, ad xedmeɣ akk ciṭuḥ l'échauffement, ad d-awiɣ taqabact, ad kmaṣiɣ. Mi ɛyiɣ, ad xedmeɣ les pompes. Mi ɛyiɣ, ad sweɣ ciṭuḥ n waman, ad kmaṣiɣ ad teẓẓuɣ. Ad xedmeɣ akk ciṭuḥ a sidi, mi ẓẓaɣ, mi kfiɣ, ad ruḥeɣ ad dewceɣ, neɣ uqbel ad dewceɣ, ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ ciṭuḥ n waman akka s umerci, ad s-d-fkeɣ ciṭuḥ n waman. J'ai fait du sport, même temps ẓẓaɣ ṭumaṭic. D le sport. Teẓriḍ, mi akken ad d-mmektiɣ afellaḥ, s-qqareɣ, ugadeɣ ad d-twali tǧaret-nni-inu temleḥ, ad s-tini ziɣ d afellaḥ, tuɣal akk ad d-tini bonjour. Ad d-tɛeddi Samiya, akka, ẓẓerb-nni, neɣ ar ukermus, akka, ẓẓerb ukermus, neɣ akka i d-twali tneqceḍ, muqel kan, muqel, yettneḥcam ara ineqqec ziɣen takit. Ala, madame, non, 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 a Fatiḥ, mačči d aneqqec i neqqceɣ, je fais du sport. Confinement, hein. Ih, voilà. Donc, ay atmaten, ḥuddu ḥunu fell-awen. C'est juste un conseil que je vous donne. Xedmet tibḥirin-nwen. Surtout, atan ccix lǧameɛ ur ken-iǧǧin ara. Tura, ssawleɣ-as i yiwen umɣar, nniɣ-as ma ça va, yenna-k très bien. Wehmeɣ, iɛeggeḍ-d fell-i. Aw! Yenna-k gganeɣ, ẓriḍ a Ḥmed, gganeɣ am umaṣut. Aw! Acuɣer? Yenna-k ulac ccix lǧameɛ, personne nous dérange. Ya ddin Muḥemmed. Yenna-k ḥemmleɣ ad ṭṭseɣ, xedmeɣ la sieste ɣef lweḥda. Yenna-k akken ad d-taweḍ lweḥda, akken ara kmaṣiɣ ad sxerxreɣ, ad d-iɛeggeḍ, ad d-akiɣ. Yenna-k yettdiranji-yi. Yenna-as i tura, yenna-k tura, c'est un plaisir. Yenna-k i tanalt, yenna-k i tanalt ḥemmleɣ ad ḍelqeɣ deg uzniq ad ṭṭseɣ. Yenna-k mais il me dérange, mais yenna-k tura bien. Yenna-k ula ar gganeɣ, yenna-k ɣelbeɣ amcic. Nniɣ-as ihi ad timɣureḍ, yenna-k xaṭi. Yenna-k lukan ilha yiḍes, tili amcic yewweḍ annect n yizem. Nniɣ-as acuɣer tegganeḍ aṭas ihi? Yenna-k parce que nekk meqqreɣ. Yenna-k nekkini meqqreɣ. Donc, yenna-t-agi mexluq-agi aytmaten ad d-ittuɣal, atan blokiɣ diɣen, tura ad d-yuɣal diɣ, ad d-yuɣal s lkunt nniḍen. Kunwi ttsinyalit, ttsinyalit axaṭer iɛerbuben-agi neɣ leqbayel-agi iṭeḥḥanen, ilaq ad ten-tessinyalim. Xaṭer wigi ugin ad ɣ-ǧǧen tranquille. Ilaq ad tilim toujours teṭṭsem, ad wen-ttarran taduli. Nekkni aytmaten ur nebɣi ara, yewɛer ara fell-i nekk ad susmeɣ. Je m'en fiche, je suis très bien. Alors, je suis, ccah, ad zuxxeɣ. J'ai un pavillon en France. J'ai construit au bled. J'ai un studio en ville. Ma fille, elle est bien à l'université. Mon fils, il est à l'université. J'ai une fille aussi qui est à l'université. Ah, je suis très bien. Acu i ixuṣṣen nekkini? Ak mačči d aklucar. Aql-i bien, je touche très bien. Aql-i ad ttaɣeɣ 1130 euros, ma ur xdimeɣ ara. Ma xedmeɣ, ssawḍeɣ arma d 1800 euros par mois. Ccrab izga yella, lmakla lɛali, aksum uḥelluf. Deg wasmi ṭṭaxreɣ i lislam, deg wasmi ṭṭaxreɣ i iɛerbuben, ay wali-yi-d Ṛebbi, xaṭer nekk ur skiddibeɣ ara, nekk ur s-qqareɣ ara i Ṛebbi ad cehdeɣ belli Muḥemmed d ameddakel n Ṛebbi. Ayen akka ad cehdeɣ akka. Akken luleɣ en 58, mačči ay 605. Ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, anda ẓriɣ nekkini, amek ad cehdeɣ akka Muḥemmed d ameddakel n Ṛebbi? أشهد أن محمد رسول الله. Ayen akka ad cehdeɣ akka. Amek akka ara cehdeɣ akka? Ayen, ad skiddbeɣ neɣ? Ad skiddbeɣ. C'est-à-dire, d lekdeb wagi, ma as-tiniḍ, c'est-à-dire, je vais témoigner comme quoi Muḥemmed d ameddakel n Ṛebbi neɣ d ṛasul-ines. A winat ad témoigner kan widak yellan imir. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ayen ur ẓrint ara wallen-iw, ayen ur walant ara wallen-iw, ayen ur yesli ara umeẓẓuɣ-iw, ur ttskiddibeɣ ara nekk ɣef Ṛebbi nekkini. Mbeɛd, mačči mi wwḍeɣ ɣer dinna ay d-yenna mmi-s n leḥram, ah, tcehhideḍ belli Muḥemmed d ameddakel-iw, ah, ad d-tini yemma, yemma. Allez, times, times iḥreq ddin n baba. Nekkini nniɣ-as rǧu, nnan-iyi-d ad tcehdeḍ, nniɣ-as ur ttcehhideɣ ara. Ayɣer? Nniɣ-as nekk ur ẓriɣ, nekkini luleɣ en 58, mačči en 605 neɣ 830 i luleɣ nekkini. Ha, jamais. Anda ẓriɣ nekkini, en plus nniɣ-as nekkini zedɣeɣ en Kabylie. Muḥemmed atan à 4000 kilomètres, ad cehden kan widak yellan ar ɣur-s. Amek akka, 4000 kilomètres en 642, ad cehdeɣ nekkini, ad skiddibeɣ ɣef Ṛebbi nekkini, ah, jamais ad skiddibeɣ ɣef Ṛebbi. Oh, ur skiddibeɣ ara, eh. Dayen, ba, Ṛebbi iḥemmel-iyi tura. Yenna-d, ihi kečč a Ḥmed d argaz, steɛṛfeɣ yes-k. Eh, steɛṛef yes-i, Ṛebbi iḥemmel-iyi tura nekkini. Eh, mačči am wid akken yeqqaren, Muḥemmed, أشهد أن محمد صلى الله عليه وسلم. Amek? Amek? Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Ew, amek? C'est-à-dire, ak qqaren Muḥemmed iẓẓul fell-as Ṛebbi, yerna isellem. Yerna ttɛawaden-t-id kul ass. صلى الله عليه وسلم. صلى عليه الله وسلم. C'est-à-dire, Ṛebbi iẓẓul ɣef Muḥemmed. Ana ddin Ṛebbi-nwen, am kunwi am lislam-nwen, ay iɣyal ad ken-ttkellixen. Akit! Amek? Ṣella Allahu ɛalayhi. Muḥemmed ṣella Allahu ɛalayhi. Muḥemmed iẓẓul fell-as Ṛebbi. Yerna isellem. Amek yuɣal uqelmun s iḍarren, amek? Ǧeɛleɣ d Ṛebbi ara, ǧeɛleɣ d Muḥemmed ara iẓallen ɣef Ṛebbi. Muḥemmed, acu d Muḥemmed, c'est un être humain. Ṛebbi, c'est une puissance, c'est une force. Amek akka d Ṛebbi ara iẓallen ɣef Muḥemmed? Yerna ad isellem. Ba, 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 a, la, la, a, la, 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 la. A, la, la, la. A, la, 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 la. Rnu d axeṣṣar. Aḥlil, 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 aḥlil. Ay a ddin n Ṛebbi, anda nteddu? Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sellama. Bida la la la. A ddin n Ṛebbi-nwen, acuɣer si zik ad tettẓallam, jamais tdemandim-as i ccix, ad s-tiniḍ amek zeɛma, amek, amek akka Ṛebbi iẓẓul ɣef Muḥemmed? Amek, amek, amek? Est-ce que Ṛebbi yesɛa taḥsirt? Amek iẓẓul akka fell-as? Twalam Ṛebbi-agi yeddem taḥsirt? Allah, ṣella Allah, yenna-yas i Muḥemmed, Muḥemmed, راني نصلي عليك ونسلم عليك، تحية لله، زكية لله، mais لله، mačči li Muḥemmed. تحية لمحمد، زكية لمحمد، السلام عليكم يا محمد، isellem fell-as. A Ṛebbi isellem ɣef Muḥemmed bu tlawin, apidufil. Ah, mačči d apidufil kan. Ɛṭi-t ṣṣaḥa i Ṣaleḥ Geṭṭaf i d-isefhamen ccɣel-agi, parce que nekkini ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, xaṭin akk lislam-agi, xaṭin akk, ssneɣ lḥemdulillah, mebla Ṛebbi ma ẓriɣ d acu-tt. Wellah ar am win yettegriben, akken s-yenna Ayt Mangellat, ttegririb di lkifan, widen ur d-nettmagar luḍa. Aḥeqq Ṛebbi ar akken i teḍra yid-i. Akken ad k-d-resitiɣ قل هو الله, ad k-tt-id-resitiɣ, y a pas de, surtout tinna, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ḥemmleɣ ma akken ad d-iniɣ, ma d-nini yella kun. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الذي يوسوس في, bla Ṛebbi ma ẓriɣ akk d acu d aytmaten. يوسوس، يوسوس في صدور الناس الجنة والناس. Amek akken i d, rnu-d lqahwa, rnu-d latay, rnu-d lqahwa, neɛ ddin yemma-k, ddin yemma-k, rnu-d lqahwa, rnu-d latay. Acu-tt akken tṣarut-nni da? Acu-tt tṣurett-nni akken i ɣ-sseḥfaḍen? تبت لدى، تبت يدي، aǧu kan ad tt-id-mmektiɣ, a ddin n Ṛebbi Muḥemmed. تبت يدي أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله، حمالة الحطب في دينه، حبل في المسد, bla Ṛebbi ma ẓriɣ d acu-t. حبل في المسد، في تب ما أغنى، حبل في المسد. Ah, ya ddin n Ṛebbi Muḥemmed, anda asaḍ wagi? حبل في المسد. Iḥu, la, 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 terwiḍ axeṣṣar. La, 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 terwiḍ axeṣṣar. حبل في المسد. Ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Ayen i ɣ-tesbabem ay iɛerbuben. Ayen swayes i ɣ-tessamnem. Ad ayen ur tettamneḍ ara. Awal, la yiwet nniḍen, yiwet tṣurett nniḍen. Tinna, amek akken tura i s-qqaren, lfalaqat-nni. Lfalaqat-nni, neɣ tinna, lfalaq, waqila akkagi. Ad tuɣeḍ a ddin n Ṛebbi, ẓer, skecmeɣ-d tari iqerray-nneɣ si ddreɛ, ur ẓriɣ akk d acu-tent akk. Tinna akkenni, lfalaqat. Acu lfalaqat akkenni, bla Ṛebbi ma ẓriɣ. Lfalaqat i ɣ-tkkaten ɣer iqejjaren, i k-iqqar 100 lfalaqat. Parce que ur tektibeḍ ara bien ɣef llawḥa. Nnusxa, llawḥa. Wa d axeṣṣar. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Amek akkenni? Ad ttuɣ. Tinna, as-tiniḍ d les Chinois nekkni. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Akka waqila, neɣ ala? La, ma ẓriɣ, cfiɣ ara ttuɣ. Ay aṭerṭur, ay aṭerṭur. Ad nuɣal-asen d les postes cassettes. Melmi sen-iɛǧeb ad ɣ-ceɛlen, melmi sen-iɛǧeb ad ɣ-ssexsin. Ay a lḥif yuran. A lḥif yuran, ttxil-k serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. A lḥif yuran, ttxil-k serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Yerna jamais ad d-uɣaleɣ. Ah, ya ddin Ṛebbi. Awa, llant ṣṣurtin, ɣur-wen ad twalim. Donc, ay atmaten, ils vous ont perdu du temps depuis 62. Tura atan banen-d d acu-ten. Abeɛɛuc, abeɛɛuc issufeɣ-iten i leǧwameɛ. Abeɛɛuc issufeɣ-iten imekkan n Muḥemmed, akken anda akken Ṛebbi yeẓẓul ɣef Muḥemmed. Axi Ṛebbi yeẓẓul ɣef Muḥemmed. Ah, kan aha, ayɣer yerwel ihi tura? Ay, ilaq ad trewlem akk ɣef Muḥemmed-nni. Abeɛɛuc yesserwel-iten. Donc, l'islam-agi, c'est du xerṭi, Leqbayel. C'est du xerṭi. Je prends ma responsabilité. Ad wen-uɣaleɣ d nnbi-nwen. Ayen ddeɛwessu ara tawim, nekk ara tt-yawin, qebleɣ-tt. Qebleɣ ad awiɣ akk ddeɛwessu n Uqbayli. Tixxert i l'islam, d nekk ara yawin ddeɛwessu-nwen. Je suis prêt à témoigner zdat Ṛebbi, zdat Muḥemmed, zdat n ddin n Ṛebbi, deg yemma-s n lḥubus, zdat n ccix lǧameɛ. Ara wen-qqareɣ d nekk ara yawin ddeɛwessu-nwen. Tixxert-as i Muḥemmed, tixxert i nnbi, tixxert i warraw n leḥram-agi, ad trebḥem. Wellah ad trebḥem. Uɣalet ar laṣel-nwen, uɣalet ar Cacnaq ɣef yiman-nwen, ruḥ ad teɣrem ɣef Dihiya, ruḥ ad teɣrem ɣef Jugurṭa, ruḥ ad teɣrem ɣef Masinisa, ur ttemɛawanen wway gar-asen. Xaṭer, ilaq ad d-nɛawed yiwen wawal. Qqaren-ak Leqbayel ur ttemɛawanen ara wway gar-asen. Aṭṭeẓ! Rruṭeẓ! Leqbayel ttemɛawanen wway gar-asen. Ayɣer? Les Algériens kabyles, asmi d-ikcem wawal-agi algérien d ṣṣeḥ, lgirra kamel, parce que c'est des Algériens. Ɛebban Remḍan, c'est un Algérien, yenɣa. Xiḍer, c'est un Algérien, yenɣa. Ɛmiruc, c'est un Algérien, yenɣa. Akk, akk, ad ten-id-nettader akk. U yerna c'est une vérité. Ulac acu ara d-tini. Ulac acu ara d-tini. C'est vrai. Akk les Algériens kabyles, zeɛma c'est des guerriers. Ur xeddmeɣ ara l'histoire-nsen. Ils sont algériens. Ils ont tous défendu l'Algérie. D'ailleurs, ttawin akk drapeau, neɣ mmuten akk, ama d ccuhada, ama d les mujahidin, s drapeau n Messali Lḥaǧ, s drapeau Émilie Biscot, i ttcehhiden. Mačči s tmurt i ttcehhiden wigi. Wa ineqq wa. Ayɣer? Parce que depuis 1939, uɣalen Algériens. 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 Eh ben, tura, ur ttilit ara Algériens, xaṭer les Algériens kabyles ur ttemɛawanen ara wway gar-asen. Tagi, ils les ont endoctrinés. Ilaq ad temsekram wway gar-awen. Awa Ḥmed Aberkan, nneɣt-t. Awa hna, xedmet-as akka. C'est ça les Algériens. C'est-à-dire, ǧǧan-tt Iṛumyen, refden-tt Waɛraben. Semman-awen Algériens bac ad temyenɣam wway gar-awen, parce que ma ad d-iniɣ Algérien, tu es bâtard. Ma ad d-iniɣ Ḥmed Aberkan Algérien, c'est-à-dire il est bâtard. C'est un bâtard, ruḥ neɣ-it. Ad tceggɛen win ay yenɣen. Ay d-iniḍ wihna Algérien, isem-is Muḥend n At Ɛli, Algérien kabyle, neɣ-it. C'est un bâtard. Parce que Algérien. Mais ma as-tiniḍ Ḥmed Aberkan d aqbayli, ruḥ neɣ-it, ad d-inṭeq uqbayli, as-iniɣ ur t-neqqeɣ ara, d aqbayli. Nekkini diɣ ad d-iniɣ ruḥ neɣ Kabyle Belka, c'est un Kabyle, ur t-neqqeɣ ara, c'est un Kabyle. Mais en tant qu'Algérien, ad k-nɣeɣ, je m'en fiche. Parce que je suis algérien. Eh. Alors, tura, ad twaliɣ, ziɣ nekkni d Leqbayel. Aha nemɛawan wway gar-aneɣ. Atan Leqbayel akk ttemɛawanen, ḥaca les Algériens kabyles, ur d-netteffeɣ ara deg uxxam bac ad ɛiwnen. Widak yeffeɣ, aha nurwen-d akk timellalin daxel n uxxam. Yeffeɣ-iten leɛqel. Mulac ad neqɛed. Les Algériens kabyles, ay atmaten, je vous jure, atna daxel deg yexxamen, ils s'inquiètent de rien du tout. Ma tewqeɛ-iten-id akk lmeɛna. Ur ɛawnen la Kabylie. Sɛan iṣurdiyen, warraw n leḥram. Sɛan iṣurdiyen, warraw n leḥram, jamais fkan, wten ar lǧib-nsen. Les Algériens kabyles, hein, jamais wten ar lǧib-nsen. Sɛan les moyens, amek ara ɛawnen, sɛan le piston ar iǧadarmiyen, sɛan tamussni a ccaf ddayra, jamais ɛawnen la Kabylie. Anwa i yettɛawanen msakit? Les Kabyles, nekkni d les Kabyles. Les Kabyles ad ttɛawaden les Kabyles. Yerna anwa yesfaydin? Les Algériens kabyles sfaydin. Ana daxel n uxxam, yerna yettaweḍ-iten kullec s axxam. Ula d awren ttawin-as armi d tawwurt n uxxam. Yeḍmeɛ deg Rebbi les Algériens kabyles ad akin, ad dduqsen, ad uɣalen d les Kabyles, ad kksen la coquille-nni algérienne, ad tt-kksen ɣef yiɛrar-nsen. Xaṭer ẓẓayet a ddin n Ṛebbi-nwen. Wellah ẓẓayet. Ẓẓayet mliḥ mliḥ. Ilaq ad tt-tekksem. Xaṭer ma ur tt-tekkisem ara, ad tt-ternum i warraw-nwen, ad tuɣalem ad tettɛebbim. Ayɣer twezneḍ 80 kilos? Ah? Twezneḍ 80 kilos. Acuɣer ara d-tawiḍ taɛekkemt n 20 kilos ar weɛrur-ik pour rien du tout? Ah, twezneḍ 80 kilos, qqim kan 80 kilos. Tu es un Kabyle 80 kilos. Ma truḥeḍ algérien, algérien kabyle, aql-ak winna 100 kilos. Ayen terra-k tmara. Ala a gma, yerna mačči 100 kilos i le poids-inek. D ttɛebga, d tinqalin, d tabarda i k-d-rnan ɣef uɛrur-ik. Awal-agi algérien, d tabarda, ay atmaten. D tabarda, wa xedmen-as tabarda mebla tinqalin, wa xedmen-as tinqalin weḥd-sent, kul yiwen amek i s-xedmen. Wa xedmen-as acwari, alors init-asen. Ruḥ init-asen, ini-as a weddi, c'est vrai, yumayen nekkin algérien kabyle, ass-agi, atan ucwari-nwen, atan tneqqalin-nwen, attan tbarda-nwen, ḍeggret akkin. Tuɣalem d Leqbayel ɣef yiman-nwen, nḥemmel-iken, nɛuzz-iken, axaṭer aqbayli ass-agi, la Kabylie, c'est l'âme de l'Afrique, d ṛṛuḥ n l'Afrique, d ṛṛuḥ n l'Afrique du Nord. Lukan ad neɣli nekkni s Leqbayel, adieu l'Afrique. Ččan-aɣ-tt Iɛerbuben, ččan-aɣ-tt Iɛerbuben, ččan-aɣ-tt Iṛumyen, ččan-aɣ-tt les Anglais, ččan-aɣ-tt les Allemands. Adieu l'Afrique. Nekkni s Leqbayel, ilaq ad tt-id-nerr. L'Algérie, c'est une prostituée. Awal algérien-agi, ilaq ad tekksem deg iɛrar-nwen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad d-nuɣal ar sujet-nneɣ. Ilaq ad truḥem azekka, les jeunes-agi. Ad truḥem azekka s les jeunes-agi, ad telsem les survêtements, les baskets, ad truḥem ar Uqwir, ad txedmem sport. Ad txedmem sport, amek ara txedmem sport? Ad tawiḍ taqabact, ad tawiḍ taqabact, ad s-tiniḍ i yemma-k amek ara xedmeɣ, amek ara xedmeɣ, ad s-tiniḍ i yemma-k amek ara xedmeɣ aḥwiḍ n lebṣel, ad k-d-temel amek teẓẓuḍ lebṣel a mmi. Teḥwaǧeḍ. Amek ara xedmeɣ a yemma ṭumaṭic, ad k-d-temel amek. Ma teččiḍ ṭumaṭic deg uxxam, zerriɛa-nni, kkes-itt-id, xdem-itt ar lkaɣeḍ, lkaɣeḍ mačči la feuille-nni, mačči la feuille-nni n 32 pages, mačči d tinna, ay atmaten. Ad txedmem, twalam le papier toilette? Les feuilles-nni n papier toilette, ccɣel taḍuṭ, neɣ ma tesɛiḍ taḍuṭ, xdem-itt i taḍuṭ. Xdem zerriɛa-nni, les feuilles papier toilette, neɣ xdem-itt ar taḍuṭ. Ẓẓu-tt, ẓẓu-tt i le pot, ẓẓu-tt i uqwir, ẓẓu-tt ad d-teffeɣ, ad d-temɣi. Xdem ciṭuḥ n waman, sew-itt, mi tkumaṣi tettali-d, sew-itt, ad d-teffeɣ. Ad d-teffeɣ. Ad tesɛuḍ dayla n ṭumaṭic. Ad tesɛuḍ dayla n wayen ara teḥwiǧeḍ azekka. Xaṭer aql-aɣ ad nteddu ar yiwet teswiɛt. Ulac d lpitrul ur ɣ-d-iṣaḥ ara. Le vent de sable yugi ad iɛeddi s la Kabylie. Zik-nni meqqar yettɛedday-d le vent de sable-nni n ṣṣeḥra. Lpitrul jamais iɛedda-d. Zik yettɛedday-d le vent de sable. Tura ay atmaten ula d le vent de sable ulac-it i la Kabylie. Détournin-t. Xaṭer ǧeɛlen ɛni, ǧeɛlen nesfaydi deg-s. Ruḥen même ar Rebbi, sawlen-as, as-qqaren le vent de sable-agi ur yettɛeddi ara la Kabylie, xaṭer waqila yenfeɛ-iten. Acḥal ayagi ur d-nnin ara iɛedda-d le vent de sable si la Kabylie. Wama lpitrul, jamais iɛedda-d akk si la Kabylie akk. Yettruḥ ar Fransa, yettruḥ ar Marikan, yettruḥ, jamais iɛedda-d ar din. Taqerɛet n lgaz alamma nettnaɣ deg iberdan. Ha, alamma nettnaɣ deg iberdan. Alamma n la chaîne ara ɣ-d-tṣiḥ. Trisiti, ma d-ɛeḍseḍ ad tekkes. Ad d-ɛeḍseḍ. D'ailleurs, ɛeḍseɣ-d yiwwas deg uxxam, tekkes trisiti, Iwet-iyi-d baba s ubeqqa. Ha, ddin Ṛebbi, nekk ulac akk anda ad d-ɛeḍseḍ. Ifka-yi-d abeqqa baba. Yerḥem Ṛebbi meskin. Iǧɛel armi d-ɛeḍseɣ i tekkes trisiti. Hey! Yuli-d winat yiwen utbir ar lxiḍ n trisiti. Itbir ibedd ɣef lxiḍ n trisiti, tkupi trisiti. Armi nruḥ nquqer-it, newwet-it s idɣaɣen. Ec, ec, afeɣ raḥ akin newwet-it s idɣaɣen, d-tuɣal trisiti. Ih! Ad axeṣṣar, ah. Wama aman, mi tceɛleḍ ṛṛubini, ad tesseḍ akuntur-nni 120 kilomètres à l'heure i iruḥ. Ssaɛa, aucune goutte d'eau. Et pourtant, la Kabylie d tamurt n waman, ah. Après, tessawal-iyi-d yemma, aha, ɣiwel ad teččareḍ abidun-nni, ah. Ulac a yemma, ulac. Amek ulac? Ad tespecpuc dinna, ad s-tenɣaleḍ ɣer lqaɛa, neɣ? A bla Rebbi ma llan a yemma, aw. Wwḍent 45000 iṣurdiyen, ur d-ɛmireɣ ara abidun-nni-inu. Ahan a yemma uɣalen-d waman ihi. C'est par goutte. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Armi teɛya yemma meskint i d-iččur ubidun-nni. Ɣelqeɣ ṛṛubini-nni, ɣiwel ɣelq-it. Ɣiwel ɣelq-it, axaṭer akuntur-nni atan dayen. Ha, 45000 i ubidun. 45000 i ubidun. Ad ruḥeɣ axir ar wasif, 2, 3 kilomètres ad d-agmeɣ ad d-uɣaleɣ, wala ad xellṣeɣ abidun s 45000. Hey, yerna la, ad txellṣeḍ l'abonnement akuntur. Akuntur, ah, ad txellṣeḍ l'abonnement-ines. Acḥal yeswa ukuntur-agi? Yerna d ikunturen-nni n zik, ah, 1930. 45000. Aw, ay a ddin Ṛebbi. Ala, la, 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 ala, la, la. Après, mi d-teffeɣ la facture n lgaz, ad tafeḍ dinna tilivizyu. Acu? Tilivizyu. Tilivizyu. Tettferriǧeḍ Muhenned. Safi, Muhenned ad k-yettxelliṣ. Ah, bien sûr, tettxelliṣeḍ Muhenned. Ala, la. Ǧeɛfer tettwaliḍ Muhenned pour rien. A bla Rebbi, ma txellṣeḍ ass-agi. Après argaz amcum. Voilà, tamɣart. Ay tettwaliḍ Muhenned, ah? Ahan tura tedda-d la facture-nni n lgaz. Ahan tedda-d la facture-nni n trisiti. Ah? Tettwaliḍ Muhenned. Amek Muhenned yedda-d la facture? Ih, tilivizyu, ih. Tettwaliḍ Muhenned yedda-d la facture n lgaz. Ah, acu nniḍen i d-yeddan? Ṣṣalat lǧumuɛa. Amek? Ṣṣalat lǧumuɛa? Acu d-yewwin ṣṣalat lǧumuɛa diɣen la facture n lgaz? Ṣṣalat lǧumuɛa ɛni baṭel? Xir tella tilivizyu. Tferriǧeḍ-tt neɣ ala? La, jamais ferrǧeɣ-tt. Teẓriḍ belli tella ṣṣalat lǧumuɛa i tilivizyu? Ẓriɣ. Bɛet-ali la facture n trisiti. Ah, ya ddin Ṛebbi, Muḥemmed, amek ara qemmeɣ tmurt-agi? Après ciṭuḥ akka, tilivizyu yettadan ccix. Ah, yettadan, ih. Ɣef lweḥda yettadan. 25000. Amek? 25000. Ɣef tlata yettadan. 15000. Ba, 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 ba. Ɣef 7 tmeddit lmeɣreb yettadan. 10000. Ɣef lɛica yettadan. Yettadan, ih. Yettadan. 16000. Di, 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 di. Yuli wass ṣbaḥ lxir, yuli wass ṣbaḥ. Ah, la facture n trisiti-agi bezzaf. Awa, meqqret. Ɣef 4 n ṣṣbeḥ yettadan ccix neɣ ala? Yettadan, ih. Yettadan ula ṣṣalat ṣṣubḥ-nni. Non, tin ur yettadan ara. Tina nsemmeḥ-awen-tt, tina gratuit. C'est un cadeau offert. Si, au lieu ad txellṣeḍ 20000, 20000, ad txellṣeḍ kan 10000, ṣṣalat ṣṣubḥ-nni, elle est gratuite. C'est un cadeau. C'est un cadeau. Ah, c'est un cadeau. Tin i tt-id-fkan, la quittance n trisiti. Ṣṣalat ṣṣubḥ, c'est un cadeau, la quittance n trisiti. Ayɣer? Récompensin-tt-id anda? I tt-id-récompensin Aw kan awa d-isefrun. Ah, la, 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 yuli wass ṣbaḥ lxir. Ala quittance n trisiti-agi ad din Ṛebbi yerna, le problème, c'est que ad ruḥeɣ ad chargiɣ aportable, ulac trisiti. Ad ruḥeɣ ad ssiwleɣ i mmi ɣer Fransa, ulac la wifi, parce que ulac trisiti. Ah, wagi ula umi-ten, wagi ur tetteddu ara akk wagi, ur ttrambursin ara wagi. Qɛed lmeɛna-k ma tesɛiḍ aportable, ur tesɛiḍ ara, neɣ? Ad ruḥeɣ ad ceɛleɣ tafat, bac akkenni ad kecmeɣ ɣer les toilettes, ulac trisiti. Kkes! Ad tuqɛed lmeɛna ur keččem ara les toilettes, c'est bon, hein? Ad kecmeɣ ɣer umeṭreḥ ad ṭṭseɣ, ulac trisiti. Eh ben, tuqɛed-iyi-d axir umeṭreḥ ad kecmeɣ. Iwumi-ak trisiti? Ah, arraw-iw bɣan ad ɣren, ulac trisiti. Ad ɣren la journée. D aya. Iwacu trisiti? Eh, safi, aucune utilité publique. Akk ayagi ixeddem trisiti, Sonelgaz-agi-nni, ixeddmen-t ihi i ddewla, iṣurdiyen jemɛen-ten i ddewla, mačči, ulac d acu, acu sfaydiɣ nekkini? Acu l'utilité-inu tura nekkini? Ah ben voilà! Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère que nehder-d ayen yellan, mačči d tmesxer n tmesxer, mačči d tiyita i d-nekkat, d ayen yellan, d ayen yeḍran akk yid-wen, d ayen tettwalim. Donc, Muhenned, tixert i Muhenned, tettwalit ar tilivizyu, axaṭer ad txellṣem tafakturt n trisiti ɣlayet. Ma d tinna n waman, mi teslam, ad neḥṣu belli tafakturt-nni tekmaṣi tettali. Voilà. Lgaz, kra n win iwumi yewweḍ s axxam, yečča-t Fox. Ad terwi fell-ak. Ad terwi ɣef win meskin isewwayen s lgaz, s lgaz-agi, ma d taqerɛet n lgaz iban. Mi tekfa, yerna taqerɛet n lgaz, ad k-inin tesɛa 5 kilu n waman. Ad tafeḍ tekfa, u yerna ẓẓayet. Acu yellan daxel? Awa, tesɛa aman. Acu ddin Ṛebbi n waman, acu ad d-yawin taqerɛet, txedmeḍ-as-d aman, ad ddin Ṛebbi. Taqerɛet tekfa, meɛna ẓẓayet. Qqaren-ak rnun-as aman s wadda bac i lgaz, bac i zeɛma, netta kullec d lxerṭi, c'est du trafic, ay atmaten. D trafic. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, nḥemmel-iken aṭas. Nqeṣṣer-d akka ciṭuḥ gar-aneɣ. Nehder-d ayen yellan, mačči d askiddeb i neskiddib. Nehder-d ayen, amek i ixeddem la société algérienne i Leqbayel beaucoup plus, parce que, ad wen-d-iniɣ la vérité. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten, ar Blida, di Blida, di Rovigo, ma ttxelliṣen trisiti, ma ttxelliṣen aman. Ruḥet, ma yella wi yesɛan les familles. Moi, j'ai un oncle qui habite à Rovigo. Yesɛa logement dinna. Il paye pas l'électricité. Qqaren-asen-id, xelli Zwawa ixellṣu. Ad nekni s Leqbayel i d la merde. D Sonelgaz-agi, pourtant d Leqbayel akk. C'est une merde. Widak, c'est des Algériens. Wigi ixeddmen deg waman, c'est des Algériens. Ad iruḥ ad k-ikupi. Alors que lukan yettneḥcam, ad imeyyez, ad iseqsi belli Rovigo, di Blida, di Alger, ur ttxelliṣen ara. Je vous jure ma ttxelliṣen. Ruḥ wi yesɛan la famille Alger, ruḥ wi yesɛan la famille Rovigo, ruḥ wi yesɛan la famille di Blida, bla Rebbi ma ttxelliṣen, ay atmaten. Qqaren-asen anef-asen ad xellṣen Zwawa. Mačči d Zwawa tura, kunwi d Zwaf. Tixer ixelleṣ Zwaf. Kunwi i yettxelliṣen à la place-nsen. D'ailleurs, atan wwin-awen-id, wwin-awen aman, aman n winat, zdat iqumam-nwen, alamma d Alger. Yerna ad tettwalim. Ha? Ad tettwalim, zdat-wen i wen-sɛeddan aman s iǧadarmiyen. I wen-sɛeddan aman, wwin-awen aman, yerna tessusmem. Aw, wacu nezmer ad nexdem? Ad nezmer ad nesṭerḍeq ddin Ṛebbi deg yemma-tsen. Nezmer, aqabac, ayennat, yallah, kul yiwen ad isseɣres tiɣmert-is. Bla Ṛebbi-nwen ma ɣwalen ad kecmen waman ɣer Alger. Alamma d-tefkam lḥeqq-nneɣ lpiṭrul. Ala nekkni, ɛni mačči d irgazen? Tanemmirt-nwen. Ahan tura daɣen takit les imams. Jamais ẓriɣ nekkini les imams. Di tmura medden kamel, y a jamais une fonction d'imam Di tmurt n Leqbayel, les imams-agi c'est une profession. Uɣalen d les professeurs. Sɛan un poste de travail, la retraite, mais tura ilaq ad nessufeɣ, parce que ixxamen-nni zedɣen akken. Ixxamen n taddart, nneɣ ixxamen-nni, c'est pas des logements de fonction. A xuya, ma tebɣa ddewla ad sen-tebnu les logements de fonction, ad sen-tebnu. Tura ixxamen-nni i ṭṭfen ccix lǧameɛ, ad ten-nefk i yimeɣban msakit. Ad nefk i ṣḥab taddart ur nesɛi ara, ruḥen ad zedɣen. Mačči ccix lǧameɛ i d-iruḥen i Lemdeyya neɣ ayen yettuqam ad yettkessir dinna iqellayen-is, ad sen-nefk axxam. Qqaren nekkini ɛeddin n baba-k. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmel-iken aṭas. Tanemmirt. Partagez le live, partagez.